Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Kallpasapa sallqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa mururqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Pedro Willkapasaqa 17 watayuqñami kapurqan. Chikami mamanqa corregidorpaq wasinmanta hurqunpurqan. Impuesto nisqa qullqita imaymanakunatawan hunt'aspa. Ichataqmari ña kunanqa Pedrochaqa wasinpiña tarikapun. Kay hina yanakuq kanku kay wak llaqta Ama runakuna. mamitay waqaychu. Sinchita waqaspaykin sunquyta nanachiwanki. Chayta Waqaspaykita rikuspan panachaypis waqallantaq. chayta Sunqunchakuya waway. mamitay laraykipi waykita kashanku. Kay español qarakuna waway noqanchista qhawariwanchis kay llapa indikuna. Mana almayuqpis kasuman hinata waway. Uywakuna hinapis kasuman hina. Uywa hinapis mana ima intita Amaña kasuman waqaychu. hinata waway qhawariwanchis. Ahinapunin kanku. Chaychu mana nuq waqayman. Nuqamapis allquman hinan mikhuchirawanku. Ay wawitay. Mana tukusqallankutañan nuqaqa mikhurqani Ay mamitay. wawitay chayman llakiyqa. Ama Chayta waqaychu. waway. Ama upicha Kay wak karullata runakuna tukuchinqachuna nuqanchiskunawan. Waqallantaq. Chayta tukuchinqachuna nuqanchiskunawan. Chaymanta waway manchakushani. Huk p'unchay imaynata tataykita aparqanku quripi llank'aqta. Ahinatapis waway apasunkiman qanta. Hinata yuyani waway. Hina kunankama mana imatapis yachanchischu paymanta. Mana yachakunchu paymanta. Amaña mamitay waqayñachu. Kunankama kutimunchu waway. Chaymanta waway waqani. Ya está mamitay, papaypis kanman hina. Kunan laruykipiña kashani mama. Llank'aspa qallarishunchis mamitay. Mama Juanaqa llakisqallapuni kashkarqan. Ichaqa Pedro Willkapasaman Puma nispami españolkunaqa sutichaqqa kasqanku. 17 watayuq kashkaspa 20 watayuq hinami rikch'akapurqan. Ukhunpis allin puquykusqaña. Qhali kallpayuq, pichupis pichuyuq, chukchanpis munay, alto karay wayna wasinpi kashkan. Mamanta yanapan. Ay, ay, hamuy waway churi. Pedro, hamuy waway. Ñataq kay pachanchis tutaykushanñataq. Tutaña waway, mana mikhusqacha waway kashanki. Hamuy waway. Waqaspaykista rikuspaymi yuwayñin Chaytaq ari waway. yuwayñinman hamusharawan. Kay chuqlluta mikhurikuy waway. Yaw maymanta tarirunkiri mamitay. Ari, compadreymi apamusqa waway ulachiamanta. Chaytan nuqanchisman quriwanchis chayta kunan Sumaq mikhurikusun. wawa chuqllulla. Ari, Dios payman. Mamita, yara, ari waway, yaraqaymantacha kashanki. Ari waway, qampis. Qampapis waway, hapi, amaña waway, imamantataq waway, Pedro llakisqachuna kashanki, ama llakikuychu waway. Hapi waway kay hami kay pichakuy kay ñawiykita. Maypitaq waway qhari waqaq Panay kasqa. urpichan. Chaymantapis kuskañataq waway kanchis, ama waqaychu waway. Panaymi riqsiyta munashan papaykuta. Chaymantachu Aparquytan waqashanki. munashani. Chaqay Potosí. Quri llank'ata t'uqukunaman. Papayta riqsimunanpaq. Ay, chikaqa chaymanta waway waqanki. Amaña waqayñachu kashtupi waway tiyarikuy. Hinaspa qunqay chay llakikuyniykita. Tataykiqa kutimunqa waway. Ñacha hayk'aqcha kutirqamushanqa. Mayllapi Yuyarisankichu, qusay. Urpicha? Maypicha Kutimunqa qusay papanchis. Ama Cletoqa waqaychu. imanashanchari. Sinchi karupi payqa kashan. Nuqanchis mana riqsinchischu waway chay chiqankunata. Imapis nuqanchistaqa Ya, mamita. pasawasunmanmin. Ya mamitay, amaña qampis llakiñachu mamitay. Ya, ya waway chikaqa kutimushanqacha. Mamitay. Hay, manas. Maypis papay, ripashay masikun pasaqtuni, mana papay kanki waqshanispa. Ima wawatataq chay waqachishankiri? Tiyaymi niwan uyaripay wawayta nispa. Ay, waway, chay nuqa tapushaway taytay mayta nispa. Ama yuwarichiwaychu taytaykiqa waway karupin. Imamantataq parlashankichis mamitay? Karupi waway tataykipis Ama waqaychu. nispa waqas. Chayta. Imaymanata kay kawsaypi qatirparikunku qharikunatapas. Ama mamitay waqaychu. Waqaspayki qasquytan mamitay. Ay, chaytari waway. Kay español qarakuna waway, ñuqanchiswan indiokunawan tukuchiwasunchuna. Pasaq mana almayuqta hina waway qhawariwanchis. Ari, Uywaman hina waway qhawariwanchis. Waqasqaykita rikuspan panachaypis waqan. Uywa hina mana entendeqpis kasunman hinata waway qhawariwanchis. Amaña mamitay waqaychu. Chayta waway ari. Kay hina yanakukanku. Waway. Kay wak karu llaqtakuna ñuqanchis tukuchiwasunchu. Chayta waway manchakushani. Amaña upicha Qantapis apashasunkiman chay waway. Imayna huk p'unchay tataykichista aparqanku mina llank'anaman. Kunankama pay mana kutimunchu. Mana imatapis yachanchischu waway paymanta. Ñuqamanpis allquman hinan qararawanku. Muchullankutañan mikhurqani wasinkupi. Tutamanta kama mamá, tutamanta kama picha. Chay wawata apapunkiñachu. Kamaqa may p'unchay pacha hinaña karquskarqan. Intipis wasi kanchaq yuraq ruminkunata allintaña q'uñirichiskarqan. Ichataq mari Sangaro llaqta larupiqa Pedro Vilcapasa waynaqa qhali maymaypiqa kusisqa asirikuspa, pero maymaypitaq llakisqa. Pedro! Pedro! Imaninkin mamitay? Hamuy waway, yanapaway kay paquchakunata sinchitan atipashawan. Ama llakiychu mamitay, ñuqaña watarqarisaq kunitan. Usqhayllatari. Ya mamitay. Mamitay qhaswaychata churayramusaq. Pito, haqayri. Manuela wiñarapusqa. Chaqaynaraq pakankunapis, uyankunapis gustum ch'arari. Ikiraqmi. Pedroqa karumantaña Manuela sipastaqa rikurqun. Sunqunpas p'uj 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 nisparaqmi Pedropaqqa niyta qallarin. Manuelaqa uqra mayuman qayllachamushkan. Chunka pusaqniyuq watayuqña kapusqa. Munaymi uyanpas rosararaq, chukchanpas tiqnipatakama. Munay españolpaq apamusqan pullerayuq chakipatakama. Hinallataq k'ancharishkaqa yana hatun simp'ayniyuq qhali munay rosara plusayuq. Chayllaraqmi paymanqa munay sipasta riqch'ichirqan. Uqchikan rakhupachakanpas. Pedro Vilcapasa waynataq yuraqa waytamanta phaltillayuq munay pantalón hina qhuli pichupas pichullayuqña. Ichataq mari sunquntaq huch'uysituraq kutirqapusqa. Imanakuytaraq mana atinchu Pedroqa qayllachaykun. Chimpaqatanqataqa. Manuela. Pedro chuna. Imata Sinchi sumaq sipasma karapusqanki. Imata qhawanki indio atuq. Sunquytan suwasawanki. Manachu riqsiwanki? Chikaraq riqsirushayki. Yaw India, nishu sinchi sumaq Indian karapusqanki. Tiyuytapuni nisaq. Manachu riqsiwanki? Manachu Chikaraq riqsishayki yaw Manuelita. Manachu yachanki? Nuqayku aswan allin qankunamantapis kayku. Imata qhawawanki? Imataq chayri? Tiyuywanpuni hasut'ichispayki. Hina baqtayku achunpis qanraykuqa Manuelita. Ama tiyawaychu. Pedro! Imaninki mamitay? Usqhayta hamuy waway, manaña kay pachapis taripawanñachu. Imatataq chaypi rimashanki Manuela sipaswanchuna? Ya mamitayqa hinallapuni llakikun. Ya mamitay. Tiyuman imaymanata rimaykunqa hinaspa corregidorman willanqa. Usqhayta qatimuy chay paquchakunata. Manan sutiyanakushaykuchu, napayurinakushayku unaymanta tupasqallaykumanta mamitay. Pasay mamaykiqta, imata kaypi turiawan. Ama qanqa llakikuychu. Casi que llego mi Sunquytapuni haqay sipasan haqay Manuela. Tupananchis kama Manuelita. Ya ya. Mamayki, mamayki. Tupananchiskama Manuela. Mamayki waqamashun, pasallayña, pasallayña. Hamusaq tardiman ch'ukllaykita. Ama ripayawaychu. Ahinatam Pedroqa unaytaraq taripaykuspa kashkaraqan. Ichataq mani chayqa Azángaro llaqtamanta 20 liwa puriypiña tarikun Muru urqu aylluqa. Munay urqukunayuq, wayq'ukunayuq, kinraykunataq munayraqmi hach'ukuna, ichhukuna. Ch'isiyaykunataq mari wayraqa munaytaraqmi khuywikun. Nisparaq paray pachakunapitaq q'iqu-q'iqukunapas munaytami rikukun. Chay munay hallp'apimi Pedro Vilcapazaqa wiñarqan. Riqch'ayninpis puriykachayninpis puma hinapuni yaqapas rikukurqan. Urqukunatapis ratullaña phawaspi yanqataraq wicharqun. Qhawarikamun chayninta. Hinaspataq yanqataraq phawaqaykamuspa pituspalla hap'irqun p'isaqakunatapas. P'isaqa lluk'irisqa, sallqa uywa aychutarisqa payqa uraqaykamushkan. Ahinatami mamanpaqqa munaytaraq payqa llank'arqan imaraykuchus qhali allin kallpayuq kasqanrayku. Ichataq mari Pedroqa kusisqa kashkan imamanta chari. Yaw, haqay sumaq atuq uñacha, atuq wachay urasñacha, Haqayllanta wicharuspa hap'iramusaq. Allquchata hina uywakusaq. Hamuy hampuway atuq uñacha, sumaqta uywakusayki, wayqiyta hina wiñachisayki, allquta hina kanikuyta yachachisayki. A ver, ahinatan kanikunki. A ver, a ver. Aw, A ver, a ver, atuq uñacha. Qaw, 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 qaw. Sinchi sumaqcha kanman yacharaq hinaqa. Pedro, imapaqtaq hap'ishanki chay atuq uñata? Kacharipuy usqhayta. Mamitay, mamitay. Kanqa, kanqa, wayqiy hina. Imapaqtaq hap'inki? Apu wisk'achanaq uywanmin chayqa. Mistikunapis allquyuqtaq purinaqanqa, chaynallataq nuqaqpis kallanqataq, Mana mamitay. allinñanman apasunki, imapaqtaq hap'irqunki? Kacharipuy chayta, hina Mana. ripushachun. Imanantaq? Uywakusaq, mamitay, uywakusaq. Ay. Qhawari allqu hina asnachikusqa. Kuku regidorpa wasinpi kentan rikumani allqukunaqa asnachikuspa phawanaqa qaqasqa. Ah, pitaq chaqayta waway hamushanri? Mayta hamushan? Chaqayqa ari qhaway allinta ari. Chaqata pitaq haqayri hamushan. Q'usñiyuqraq. Ari, pitaq chay riqsiwaqchu? Ah, casi que Diego Choquehuancata hamushasqa mamitay. Imamanta hamushan haqay allquñari? Ay, imamancha hamullayñataq chay millayqa pasaq millay imaqcha hamun. Umaytañan wasapawan haqay llunk'u. Pasaq sinchi llaqwapunin haqay. Sunquymi mamay t'impuriyta qallarin. Q'alanta rikuni waqasqaykita. Pasaq Tataypaq millay waqasqanta hinaqa. Kay qasquy ukhupi qhuru ch'uñu hinan churarashan mamitay. Indio ato! Saqara, hamuy! Chaynataraq phawaramushan. Ay, chay hinataraq Ama hamushan. mamitay mancharinkichu. Imamancha hamullanta. Wasiman haykuy urpicha. Ama Yaw, mancharinkichu. indio! Pedroqa sinchi kusisqa kaymanta unay pachamanta chayqa cacique Diego Choquehuancaqa caballun patamanta uraqaspa lasuchikutinta lak'urarqukun. Hinaspataq Pedroman chimpaqataykun hasut'iykuyta yanan ichaqa chayllapiña. Yaw, Pedro! Usaqara, hamuy kayman carajo. Chay Manachu waqasqa kasukuyta yachanki? Chay lunk'uña mamitay chayaramushan. Urpicha, Qhalipamushantaqa. wasiman Maypitaq kashan haykuy. chay Pedro usaqara? Mamitay, wasiman haykuy. Noqa uraqarqusaq. Sinchipuni chay Choquehuancaqa. Noqa parlayasaq, ima ninqan? Maypitaq kashan chay usaqara? Iman sanki waraqocha Diego Choquehuanca. Kaypin sahashani. Qanri, pikani nispataq nuqawan hap'inakunki. Qullakama! Kunitanmin suqarusayki kay surriaguwan. Imatataq chay hinata hap'inakun kay runari? Mamitay, hatari, urpicha wasiman haykuy. Ima Usqhayta hamuy nishayki. Chanqay chay surraguta qharipura kaypi parlasun. Ama qhari qhari kaychu. Surriagullaw. Parlasun ninki, i? Kunan yachanki. Wawa kaqtillaymi Hatunña wiñaruspachu. Qan nuqawan hap'inakuyta yacharqanki. Wawa kaqtillaymi qanqa waqachiraqwanki. Kunanqa mana. Manachu manchakuyta yachawanki nuqata? Sapañan kashani. Ima nishankin? Ha? Ima nishankin? Aman waqankichu. Yaw ñunku. Imata munanki nuqawan? Imata munanki? Kaytachu munanki? Yachanki kunan ha? Manan waynallaraqmi. Imatataq chay nuqa waynawan hap'inakunki? Ama hinachu imata. Chaypi, uj hayt'an, uqtaq mari t'iqrin, uqtaq mari hayt'an, chaynataq mari pampapi wikch'urparin. Ahinatan iskayninku maqanaykukushkanku. Yawarpas pampapi unu hinaraq aysarparikun. Saparatu waqachishunki mamay. Saparatu taytayta waqachin. Taytayta k'umuchin. Llapan llaqtanchis runakunata k'umuchin. Kunan yachanqa mamitay. Chayamunñan. Ora, manañan sarunchakusunñachu mamitay. Manañan panay waqanmanñachu. Manañan mamitay waqanmanñachu. Manañan taytay waqanmanñachu. Mana hinaqa astawanmi sarunch'akuwasun kay llaqwakunaqa. Llij, maqasqa, t'aqllisqa, ch'uqusqa, yawar ukhupi, waqasparaq. Diegoqa caballonta aysarikuspa chaqay pachamanta sillaykukun. Chay timpupi caciquipis, corregidorpis, ancha atiyniyuq munayniyuq karqanku. Chaykama Pedro Vilcapasa waynaqa astawanmi puquykushkarqan. Paymi karqan allin kallpasapa, tullusapa, hinallataq yuyaysapa, hinapipas hatun karay wayna. Supay allin kallpayuq, puma hinapuni yaqapas rikch'akun yaw. Wayra hinataraq phawaykachashkan. Manam piwanpis atipachikuyta munarqanchu. Payqa kunanmanta chayniqqa ancha yupa yachayniyuqpis kanman ahinatañami kay waynaqa purnaqashkarqan chay chaqaniqkunapiqa. Ay, wiraqocha Diego, imaynata chay nuqa irqiwan qari maqanakunki hinas maqachikunki chay hinata. Kayqa manan hinallachu qhipakunqa. Wiraqocha corregidor maman willaykusaq kunan. Ama. Yachallanki ah, carajo. Pasay willakamuy. Yaw wallpach'awa. Manachu p'inqarikunki? Manachu p'inqarikunki machu runa? Warmi hina willakuyta. Yachawarqanki qanqa. Mira uqaman waykunki hinan yachanki. Ama mamay waqaychu. Qhari kayta. Chawaychishñachu, hamuy waway Pedro. Hamuy usqayta wasita. Kasusayki mamitay. Wasita ripi ama Sichu saltapaashashunki. Waqmanta hinaqa kutirqamuspa allquta hinan sarrusaq. Wiraqocha Diego, sunqukuymanta pacha mañakuyki. Amapuni wiraqocha Imatataq niyta corregidormanqa munawaki? willankichu. Amapuni willankichu. Mana, mana. Yachachinaykin chay maqtaykita, manchakuywan kayta. Qhari wawaykikuna Ñawpaqmanqa qantachari maqapusunki. Mana inanqachu wiraqocha, mana. Allinta uywawaq. Mana allinta, mana imatapis chayqa nuqatapis maqawanmanchu. Chay hina millayta chaqway. Imayna chika nuqawan hap'inakun. Qantaqa imatapis nillanki. Chay hina mana uywasqachu chay maqtayki. Niwaqchu rikuy. Hark'akunkiraqtaqchu chay maqtaykimanta. Juana, kunan p'unchay pachan rinayki tintiri rusakuna wasiman. Ya, nuqa. Taytakunan niwan. Ya, turay. Nitapi llamk'anaykin tukasunki nispa. Kunan pacha phawasa. Kunan pacha. Hina kaqtinqa Ama ripusaq. willankichu Ichaqa yachanki. Wawaykitan kuraqkuna respetayta yachachinayki. Ya nuqaña yachachisaq wiraqocha. Richasaq. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.